Mae'n gyfnod y pentecost. Mae yna filoedd o bobl wedi ymgasglu i Jerusalem a draws y byd i gyd. Bore yma, oeddwn ni mewn cyfarfod a o'n y 120 yn yna. Nathon ni deimlo yr ysbryd glân yn dod arna ni. Teimlo yr presenoldeb Duw yn ein canol ni. A tafodau o dan yn disgyn lawr. Bod ni'n gallu siarad a uniaethu a trafod Efengylis y Grist efo bobl draws y byd. A bore yma, o'na achlysur arall. Ar ôl y cyfarfod, athon ni allan a dechrau pregethu hyn. Bod bobl yn synnu bod ni'n gallu ymresymu a siarad efo'r bobl yma. A bobl yn gyhyddo ni o ddeud bod ni wedi meddwi a bod ni'n wellgon siarad fel hyn. Ond achos bod ni'n llawn yr ysbryd glân, Duw oedd yn defnyddio ni a yn defnyddio ein bywydau ni i siarad ac i rannu Efengylis Crist.